Từ từ đã, xong đấy thì Gia đình bạn ơi. Đúng rồi, tôi đang đóng cửa bạn ơi. Sang hông, có sang hông. Ov, hitv se guaix zieqv, ninh kuv aqv. Mv guaix nzengc aqv. Gan duqv ndortv beiv oc. Gauh aqv. Biauv mienh. Bây giờ là chuẩn bị uống chén rượu rau bui.